Хайбулла районы Бүребай авылында яшәүсе кадерле тормыш иптәшем. Атайыбыз, кайныбыз, олатайыбыз Урал Вәли улы Нураевты 60 яшьлек күркәм юбилей менән котлап, Башкортстан 24 каналы аша изге теләкләребезне yetkерергә теләйбез дип башлана сираттагы хат юлдары. Кадерле кешебез 1961 елның 2 гыйнварында ишле гаиләлә дөньяга килгән. Атаһы Вәли Мөхәммәдиян улы фронтовик була. Галәм кояшы менән әкеше хезмәте менән күркәм халык. Безнең атайыбыз изге күңелле, кешелекле, ярдәмсыл, тырыш максатына ирешүсән йөрү заман. Талапсан һәм гадел. Шул ук вакытта ябай булуы менән дә хезмәттәшләре, тугандары арасында олы ихтирам кадана. Бик озак елдар шахтала төзелеш өлкәһендә эшләй. Уның кешелеклеге, сабырлыгы, дөньяга изге карашы безнең өчен һәр сак өлге булып тора. Тормыштың авыр сагында ла тыныс, баҫалҡы, түҙемле була белә ул. Әсәйебеҙ Миннур Хәмзәғыҙы менән беҙҙе 4 баланы, 2 ҡыҙ һәм 2 улды тәрбиәләп үҫтерҙеләр. Матур белем бирҙеләр. Хәҙер һәр кемебеҙҙең үҙ тормошы, ғаиләһе бар. Шулай булыуға ҡарамаҫтан, һаман да ата-әсәйебеҙҙең кәңәшенә мохтажбыҙ. 4 йән-йәнсәрҙәренә хәстәрлекле олатай өләсәй ҙә улар. Әсәйебеҙ менән татыу ғүмер кисереп, беҙгә, беҙҙең ғаиләбеҙгә терәк таяныс булып, оҙон-оҙаҡ йәшәргә ятһын. Тормош юлында осраған ҡаршылыҡтарҙы еңеп, иңгә иң терәшеп йәшәгеҙ. Беҙҙең өсөн ата-әсәйебеҙ ҡорған ғаилә һәр саҡ үрнәк булып тора. Беҙҙе һағынып көтөп алыусы ғәзиз кешеләребеҙ булыуына сикһеҙ ҡыуанабыҙ. Тағыла бик оҙаҡ йылдар бергәләшеп, шатланып, донъяның йәмен, тәмен татып йәшәһәк ине тигән иң изге теләктәрҙе ҡалабыҙ. Ҡәҙерле тормош иптәшем, атайыбыҙ, ҡайныбыҙ, ҡартатайыбыҙ. Һине күркәм байрамың менән ҡотлап, һаулыҡтың ҡоростай ныҡлыһын, ғүмерҙең оҙонон, эштәреңдең һәр ваҡыт уң, тормошоңдоң ырыҫлы, ҡотло булыуын теләйбеҙ. Киләсәктә лә пар ҡанатың әсәйебеҙ менән ҡулға-ҡул тотоношоп именлектә йәшәгеҙ. Тормош юлығыҙ тик бәхет ҡыуаныстарҙан, аяҙ көндәрҙән генә торһон. Төрлө саҡты күргәнһеңдер атай, йөрәгеңдә күптер ярала. Кәңәшсебеҙ, терәгебеҙ булып, оҙаҡ йәшә беҙҙең арала. Ҡояштыҡы кеүек булһын ғүмерең, күҙҙәреңдә нурҙар һүнмәһен. Бөгөнгөләй шат йылмайған йөҙөң, ҡайғы сатҡылары күрмәһен. Бәхеткәйең оҡшаш булһын ине яңы яуған ап-аҡ ҡарҙарға. Иң яҡындарың йыйылғандар, юбилейың менән ҡотларға тип шиғыр юлдары аша иң изге теләктәрен барлыҡ яҡындарығыҙ исеменән тормош иптәшегеҙ Миннур Хәмзәғыҙы, ҡыҙҙарығыҙ, улдарығыҙ, килен кейәүҙәрегеҙ һәм йән-йәнсәрҙәрегеҙ тәбрикләй. Хөрмәтле Урал Вәли улы, беҙҙең ижади төркөмдә ихлас теләктәргә ҡушыла. Бәхетле булығыҙ. Балаларығыҙҙың ихтирамына, иғтибарына төрөнөп йәшәгеҙ. Хәҙер яңғыраясаҡ йыр ҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн.
тойға